Ke ya leboha phutego ya modimo e tlo nna le wena re bine dipeleng tsa Sione 116 re bine temanatsego ha o tla le yona 116 Ke ya leboga phutego ya modimo nna le wena re tlotla re lebella mantswe a modimo go ya ka buka ya modimo go tswa testamenteng ya khale le testamenteng e ntšha. Buka ya pele re tlo go lebella go tswa testamenteng e ntšha re tlo go lebella buka ya Matthew chapter 6 re tlo go bala verse 10 and 11 ke thapelo ya morena go ya ka mo re re rapela ka matsatsi le matsatsi. Matthew chapter 6 verse 10 and 11 ke tsona tsero di tseyang re bale di buka ya di Psalme 73 yona re tlilo go tseya verse 28 fela. Psalme 73 re tlilo go tseya verse 28 fela. Isa leke itla ke bina
chapter 6 verse 10 and 11 e fela yona e balega ka mokgwa e re puso ya gago e tle thato ya gago e dirafale mo lefatsheng jaaka kwa legodimong re fe gompieno sejo sa rona sa letsatsi. Lekwalo la bobedi Psalme 73 verse 28 ke yona re tseyang fela verse 28 e balega ka mokgwa me fa e le nna ke itumella go nna gaufi le Modimo wena morena Modimo o botshabelo jwa me ka bolela ditiro tsotlhe tsa gago. Amen. Le ke lentswe la Modimo e ka Modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. Ha o etsa pina e kgolo modulasetulo WCA felegetsa mantswe ka thapelo. Oh, Yiswetlo, tsena le rona o lokisa dipelo tsa rona Modimo tsena gare go dipelo tsa rona Modimo re tlo ja le lefoko la gago Modimo re tlo ja mantswe a tswa le godimo le legolo papa lokileng ntate o matla o re leboga dijo tsa moya Modimo ga se di theogile Modimo gare go tulo le sebaka papa ntate o matla o re ditsena dipelong tsa rona Modimo re tle re ira mosebetsi re tle re berekise le lona Modimo ka metlha le ka matsatsi re kopa tsotlhe tsena re tshepile le bitsong le matla la Jesu Kriste wa Nazareta wena o kile wa re gatela leswa re seela bophelo bo sa feleng. Amen. Ke ya leboga e re ke tseye motsotso o ke fe phutse go sebaka gore e letsa sefela kgotsa chorus. Oh Jackie ina Tshenyo ya nako ntumelle re ya tlhalosong ya mantswe a rona ha re ya tlhalosong ya mantswe a rona ke rata nna le wena jwale ka ha beke ele ya mathomo mo rabokala go simolla dikereke di bulelwa nna le wena re tla re kopana ntumelle ke re bule mo dikopelong tsa rona 163
re tle re tsamaye le ka yona ha re ya re tsena mantsweng a rona a galalelang go ya ka mantswe ka mo re ileng ra bala ka teng na le wena re a tlhalohana hore thapelo ya morena mo dithapelong tsa rona tsa sontaga le sontaga ke thapelo e leng teng ka matsatsi le matsatsi empa khankgolo mo thapelong e ke rata ha ba ile go go Jesu ba batla ho itse ba bone ba rutwa ba Johane ba yetsa mehlolo le ho rapella batho ba rutwa ba morena Jesu ba re ho Jesu re rute le rona o re rute ho rapela eka ke nna le wena ha re ntsentse re tsena di sontaga le di sontaga re ne re etsa dithapelo tsa rona re tsena matsatsi le matsatsi re etsa dithapelo tsa rona go utlwahala e ka thapelo tsa rona ha di aka di a finyela ka hare ho le godimo ra tlameha le rona ka sheno re rute ho rapela mantswe a letsatsi la ka sheno a ke batlang hore ke a tlise mo go wena mo thapelong e ba Kriste ba ba neng bana le Jesu go tswankare ba rutwana ba ba neng bana le Jesu go tlhaga mantswe a nna le wena re a badileng mo motshegareng wa letsatsi la ka sheno mo eleng morena Jesu a ruta batho ba nana le bona mantswe a verse 10 ho ya ka mo nna le wena ke batlang re bontshana ka teng ke mantswe a balegang ka mokgwa e re puso ya gago e tle thato ya gago e diragale nna le lona mo re tswang teng le mo re leng teng re iphitlheletse e le gore re ka mogare ga bolwetsi ba corona bolwetsi bo e leng gore le ba ba tlhalefileng ga ba itse sepakwa bogolo sa bolwetsi bo ke eng mantswe a thapelo ya morena Jesu o re thato ya gage e etsagale mo lefatsheng jwale ka ha e etsagala ko lehodimong re ne re le dikereke re rapela empa matla a lehodimo a bonahala mo lefatsheng matla a lehodimo a theogela mo ho rona mo e leng hore ka mo re bile re ne re tsene ke letshogo ka teng ra iphitlhela re kwetse le dikereke ra iphitlhela re ikwaletse ka hare ho matlo a rona thato a etsagale jwale ka ha etsagala ko lehodimong nna le wena ra iphitlhela e le hore bolwetsi bo ama maphelo a rona bolwetsi bo ama ditumelo tsa rona bolwetsi bo ama mesebetsi ya rona e leng bolwetsi ba corona ha nna le wena e le sontaga sa pele re tla re kopana ka hare ho ntlo ya modimo re ba bakae ba re neng re rapela pele ha corona re ba bakae ba re santseneng re rapela le motsotso wa jaanong empa mantswe a ga a fitlhe mo ho rona thato ya gago e phethagale jwale ka ha e etswa ko lehodimong ntumelle nna le wena jwale ka ha ko go reile kare o bule 163 e reng ke habile lehodimo ke dumela fela ro ntse le temana di le tse pedi re tle re khone hore re tswelle ka molaetsa wa letsatsi la ka sheno Hallelujah.
le wena re se binang ka teng sefela se utlwa ke mang. Sefela sena le mantswe a re ya badileng. Barutwa ba Morena Jesu ka lebaka la hore nako e khutshwane le e telele ba ne ba re ha ba tsielega ba sianna dinaong tsa Jesu ka lebaka la hore ne ba ipolella mo ba teng hore re tsamaya le Jesu, ne ba ipolella hore tsotlhe tse di ba sirang re tsamaya le Jesu. Nna le wena pele COVID-19 e fika na re tsamaya le mang? Nna le wena pele re tsena mo tlhakatlhakano ya bolwetsi ba corona ne re na le mang? Na ne re le bangwe na or ne re na le Morena Jesu? Ha ke wa tadima ba baneng ba itshepela lebitso la Morena Jesu le ha bolwetsi bo ne bo tsenile fatshe ba ne ba sena letshogo mo go bona gobane go na le motho ya neng a bantsha bodutu, go na le motho ya neng a tsamaya le bona, go na le motho ya neng a ba rutile hore go rata ga ho tle mo lefatsheng jalo ka ha ho etsahala le kolo hodimo. Ba ne ba tlhalohana mantswe a hore le ha maemo a kae ba jwang kapa jwang ra ikwallela ka hare ho matlo a rona, ha re na re le bangwe, re na le Jesu ya re ntshang bodutu. Khankgolo ke ye na wena mo bolwetsing bo o ne o latlhile Morena Jesu, na wena mo bolwetsing bo o ne o ntse o na le tshepo mo go Morena Jesu, na wena mo bolwetsing bo o ne o ntse o bitsetsa mo modimong le ha o le ka hare ho lelapa la gago, o ne o ntse o rapela o kopa tshireletso mo modimong. Gobane ba bangata ba rona e ka tswa e le di-family tsa rona, e ka tswa e le metswalle ya rona, ba ile ba ama ha bohloko ke bolwetsi ba. Re lositswe le ba re neng re ba rata, metswalle ya rona e re neng re phela le yona ha ba saleyo, bolwetsi bo ile ba ba tseya. Wena o le hlohonolo ka jeno o khona ho tla hape ka hare ho ntlo ya Modimo. Ha re itse hore seo wena o leng sona le hore wena o tlisitse mmele kgotsa ho na le motho ya tsamayang le wena, ho na le motho ya go ntshang bodutu o ka tswa maemo a le mabe jwang, ho na le motho ya go tsamaisang. Ha batho ba latlhega go latlhega ba bangata, wena o teng ya go ntshang bodutu empa o ntse o bua mantswe sontaga le sontaga mo dithapelong tsa rona. Ntate wa rona ya magodimo e be re re thato ho etsagale ya gago, empa fela re bua ka melomo ya rona kgotsa re bua re ikutlwisisa seo re se bolelang. Ke ba bakae ba ba santseneng ba na le tshepo mo go Morena Jesu? Ke ba bakae ba ba santseneng ba dumela mo lebitsong la Modimo? Ke ne ka utlwa bohloko ha re ne re le mo di-lockdownong, ko utlwa batho ba leng kgakala le Modimo le ba ba lwantsha mmuso wa Modimo ba bolela ba re ba kae baruti, di kae dikereke, ba ba neng ba re bona ba fodisa, ba ba neng ba re bona ba profeta, ba nyefola matla a lebitso la Modimo, ba nyefola mesebetsi ya Modimo ha Modimo a iponahatsa mo go rona. E re ke le bolelle nna le wena ne re ipotsa gore he ba re lefatshe le tla ya bokhutlong re re ntho ga e teng, he ba re lefatshe le tla ya bokhutlong re re ke science e palwang he le ya bokhutlong lo tla e le labo ka eng. Modimo ka matla a le hodimo le di sign tsa hae wa bontsha hore wa laya wa khalemela o na tswalletse lefatshe lo lotlhe. Ha o ro ya America ke lockdown, ha o ro tla mo South Africa ke lockdown, yana ha nya go le fedisa a ka re fedisa
jwale ka dithole ha re khutlang re ka khutla ra khutlela ko ho yena modimo o re bontsha matla a hore rona ba re sitang ho dumela bonnatla ba hage ena wa laya wa khalemela wa phidisa wa timetsa o etsa ka mo ratang empa nna le wena re sentse ne re tla o tsotso hore re tlisa mebele kgotsa re dumela lentswe la modimo hore modimo wa rona wa phela modimo wa rona o na le matla maemo a ka ba mabe jwang nna le wena re le hlogonolo re na le motho ya re tsamaisang ya re ntshang bodutu morena Jesu di-trial tsa hae o ne a le mongwe di ne di feta tse nna le wena re di fitlheletseng morena Jesu ha ba mo tsohela matla no go sna motho ya ne a le hlakoleng la hage empa a emela di-trial tsa hae di be di fete empa nna le wena re tsikinya ke go nyenyane ha ka o sane ba o ra ba re mosebetsi ha o sa leyo ha ka o sane ba o ra ba re khwebo ya hao e wele ha ka o sane ba ha o sana tshepo o tle o tsamaya le di-counseling ba re o na le depression ba re o na le stress o na le dintho tse ngata o lebeletse gore o tenye ya go ntshang bodutu o tenye ke morena Jesu bothata ke gore o tlisitse mmele kgotsa o a mo tshepa na potso ke yona ego verse 11 pele ke ya go lentswe le reng ba bang ba rona re iphitlhetse e le gore ga gona ya sebetsang ka hare ho lelapa empa ka le tlhogonolo la modimo re ntse re ya mangweleng fatshe re fe ditho tsa rona tse re lekaneng ga re batle tse e leng gore ke tsa maemo ra batla go lebala modimo re ipone re phela bomme kgotsa bokoko ba ile ba re etsetsa marotho bo ausi le morakhadi ba ile ba re etsetsa metogo re ntse re sa sebetse re ntse re kwalletse ka hare go matlo a rona mara ra ipona re phela le ka sheno re a phela le bana ba rona ba bang ba rona di ile ra kenwa ke corona ra be ra fola modimo a na le rona a boloka maphelo a rona ga se gore ba e leng gore modimo o ba tsere re tshega ka bona e ne e le modimo a bona tsa bonatla ba hage mo lefatsheng empa rona ba re setseng tsebe tsa rona tsa moya di tlameile gore di tutubologe tsebe tsa rona tsa moya di tshwanetse di batle sefatlhego sa modimo le rona re ithute go ya ko pele gore ha re tla kobamelong kgotsa ha re rapela le ba magae a rona re nne re bitsa lebitso le re le bitsa go tswa dipotebong ba dipelo tsa rona re re Jesu ke morena re re Jesu wa phela re seke ra re utlwile ka ba ba leng kgatlhanong le go rapela ha ba keresete e be le rona re nyema moko re re ke maitapiso a lefela ha re ya ka hare ho ntlo ya morena lekwalo la rona la bobedi le e leng gore ke gwetlha wena ya tsenetseng tshebeletso ya letsatsi la kasheno la fita mo bukeng ya dipisalome temana ya a tswallang ka yona o bolella batho ka bogolo le bonatla ba modimo nna le wena re ka botsa batho ra re modimo wa rona o mogolo re ka botsa batho ra re modimo wa rona wa phela na empana yanta maisa o ke Jesu Oh,
Le matsatsi wa itumela o itumela go nna gaufi le Modimo ka matsatsi le matsatsi. O tla gopola gore Dafita ke motho yo le ena a nne a nna mo di-trialeng tse ngata. Bana ba hae ba ne ba mo tsogela matla. Kgosi Saulo le ena o ne a batla go mbolaya. Absalome le yena a batla go mmolaya. Dafita a nna a lelera a tshaba ba ba batlang go mmolaya. Mo ileng a kopana le dibera le ditau, mo e leng gore tse ding tsa dintho tsa gage o ile a lwela le Israele mo di-challengeng tsa gage. A re mara fela Modimo wa ntlo ya Israele ke itumelela go nna gaufi le yena, gonne Modimo ke botshabelo wa rona. Maemo le ha e ka e ba mabe bjang, Modimo rona re tshabela mo go yena. Go mo go nna le wena le ha re iphitlhela re le ka gare go corona, re fiwa le matshwao gore na Modimo o sampane o mo acknowledge ya ka mopholosi wa bophelo ba gago, na mo bophelong ba gago le ba family ya gago, na wa dumela gore Modimo o tla ba gaufi le pelo ya gago, o tla ba le wena ka matsatsi le matsatsi. Na o dumela lebitso le gore Modimo ke yena ile a boloka lelapa la kweno, ke yena ile a boloka bophelo ba gago. Ba bang ba rona re iphitlhela e le gore re ka mo gare ga dikolo, empa re ithuta re le ka gare go magae a rona, bophelo bona bo nna bo ntse bo tsweletse pele. Ke ka mo re reng Modimo wa rona wa tshepagala, re itumela ga re na le yena gonne o re ntsha bodutu, re itumela ga re na le yena gonne wa re sireletsa. E mo go nna le wena moso wa letsatsi la kasheno, mo tshebeletsong ya letsatsi la kasheno, gore mantswe a letsatsi le nna le wena re ya tseya yang. Etsa self introspection mo teng gore nna re ga ke tla kerekeng Sontaga le Sontaga ke sentse ne ke tshwana le pele, or gona le go fetogileng. Re tlisa mebele kgotsa re tla gore motho o ko teng a phele. Re batla go godisa motho wa nnete e seng wa nama, e leng motho o kwa teng moya wa Modimo sorry o ileng a o butsweletsa ka gare go maphelo a rona. Ha nna le wena re khutlela magaeng a rona, a re yeng re ile go botsa batho gore le ga re ne re le magaeng a rona re ne re se bangwe, re ne re na le Morena Jesu. Rona se re se dumelang ko gore Modimo ha batla go iponagatsa mo maphelong a rona, re ba botsa re re thato ya Modimo a etsagale. Empa ha thato ya Modimo e etsagala, re re rona re itumella go nna gaufi le yena, ha re no go suta, re tlile go nna re botsa batho re re Modimo ke botshabelo ba rona. Ha ke itse re ke utlwa ke mang maemo a le mabe kgotsa le ge re le mo boitumelong, Modimo tla nnentse le botshabelo ba rona, Modimo tla nna ntse a tshepagala ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakutli ka Modimo a ka tlhonolofatsa mang le mang ya utlwile mantswe a kwale mo pelong ya gage ka enke ya lerato. Amen. Ha re etsa pina e kgolo ke kopele mogolo mme Mankwe go felehetsa mantswe ka thapelo.
senata sa legodimo o ne ntse o le modimo kgale ntate le gone bjane o sampane o le modimo senata sa legodimo papa re itshegeditse ka wena senata sa legodimo mangwalo ke a senata sa legodimo a ntse a bua le rona senata sa legodimo a re ntse re go bitsa re reng tata rena kwa magodimong re go bitsa ka metlha le ka metlha ntate le mo dikotsing le mo monateng senate sa legodimo re ntse re itshegeditse ka wena senate sa legodimo ra itse gore modimo a tshepagela senate sa legodimo o modimo o ikanyegang maabane di a goloka papa ke ntse ke bula yona menyako wa dipetlele senate sa legodimo ke re ditlhabi tse di leng mo go bona kwa sepetlele maabane di a goloka o ko di tlhomolola senate sa legodimo ya ka o tlhomolola ona mmutlwa maabane di a goloka ka thapelo tsa rona maabane di a goloka ba tlo fola senate sa legodimo le a le mong fela tse pedi maabane di a goloka o tla tswa ka mo sepetlele a tsamaya ka maoto a senate sa legodimo ra itse gore modimo o tshepagala senate sa legodimo papa ko go kopiletlhe ke ya leboga ke kopele phutego ka sefela se se tla risang ko tlhogonolofatseng go tsa mogau wa rona Jehovah, mogau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le rona go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosa khutleng amen amen